Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Maaih ziepc diuh Ziouv nyei leiz, Tin-Hungh gorngv yie se Ziouv, zuov liuz yie Tin-Hungh maaih dungx zaangc ganh dauh Ziouv. Maaih dungx weic beiv ganh zoux, haaix nyungc miuc-fangx daaih camv, maaih dungx la'kuaih longc Ziouv mengh. taux siemv zuiz hoic mienh heuc Ziouv aac. Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, dorh faanv zoux maiv luonx horngc sic, baix miuc-fangx hienx auv hienx ndoh, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh guinh mienh, mauv ga'naaiv dorngx baix miuc-fangx, gorngv bouh hmien zoux zaanv nyei mienh, haaix nyungc mienh maaih duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hoic mienh heuc Ziouv aac. Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. What a wonderful blessing, Lord, it is to be present, Lord, to gather together, to worship you, to praise you, Father God, to read from your word, Lord, to listen to your word, and to study your word, Father God. May we use it in our weekly lives, in our daily lives, Lord. Thank you so much, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tov Ziouv bun Iu-Mienh wuom, Iu-Mienh nyei lingh wuonh. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei maengc, gunv jienv nyungc-nyungc sic caux nyungc-nyungc yie buangh zuqc nyei. Yietc zungv yie buangh nyei, yie tov juix nzengc bun Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh jiex daaih gunv jienv yie nyei hnyouv, dorh jienv yie, beu jienv yie, bun yie duqv buangh nyei, bun yie bungx hnyouv Ziouv Zaangc Diex Singx Dorn caux Singx Lingh, dorh yie mingh nitv fatv yie hnamv nyei Ziouv Tin-Hungh. Singx Diex, Singx Diex, Singx Diex. Singx Dorn, Singx Dorn, Singx Mbuo yiem naaiv deic-bung oc, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo nyei lungh ndiev, yiem mbuo nyei fingx, ih jaax nyei jiu-baang oc, camv nyei waaic jienv mingh. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc nyei. Zoux waaic jienv mingh, sienx cou jienv mingh, sienx zorpc jienv mingh. Maaih deix zungv hnangv Ging-Sou gorngv nor, dorh waaic nyei ga'naaiv daaih, dorh waaic nyei daaih gorngv benx longx nyei sic, dorh longx nyei sic daaih gorngv benx waaic nyei jauv. Ninh mbuo pienx Ging-Sou oc, aaux Ging-Sou nyei waac. Mv daan gorngv ndaam mengh sienx Yesu mienh hnangv naaic, maaih deix ninh mbuo dorh jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh ninh mbuo yaac hnangv naaic oc. Dorh jiu-baang mienh, ninh mv dorh dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei daaih mbuox mienh. Mv baac ninh mbuo daaux nzuonx dorh dongh mienh oix muangx nyei daaih gorngv mbuox mienh hnangv. Liuz hnangv nor, liuz ninh mbuo zoux nyei sic, sienx Ziouv mienh ninh mbuo yaac mv doix-dekc taux zuiz. Daaux nzuonx oc, ninh mbuo zunc zuiz. Yietc zungv zoux nyei naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac nzengc. Mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc sienx Ging-Sou, zuqc sienx ei Ging-Sou. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mv ei Ging-Sou naaic, mv haih oc. Naaic daan gorngv naaic zungv doix-dekc doic mi'aqv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei liuz mbuo se haih doix-dekc dorh jaav nyei sic. Cingx hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, cingx samx duqv zien oc, liuz zaah duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien fai mv zien, zaah duqv cuotv gorngv Ziouv zoux nyei gong fai mienv zoux nyei gong, zien leiz fai jaav leiz, zien douc waac fai jaav. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv zien fai jaav, haaix nyungc mienv zoux mienv zoux oc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac zoux cih cunx ndorqc bun mbuo. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, oix zuqc hiuv Ziouv nyei waac, oix zuqc hnamv Ziouv nyei waac, oix zuqc ei Ziouv nyei waac. Mbuo cingx hiuv dingc gorngv haaix nyungc Ziouv oix mbuo zoux nyei, haaix nyungc Ziouv zoux nyei, haaix nyungc mienv zoux nyei, haaix nyungc zien nyei, haaix nyungc jaav nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv koi yiemc Ging-Sou oc, mbuo koi ziangx zuov jienv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Ziouv zoux fai zienh zoux? Ziouv zoux fai zienh zoux? Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz. Weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, se, naaiv se bun mbuo haih zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Fu'jueiv aac, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Baamh mienh yaac oix muangx ninh mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz fai Singx Lingh caux gorngv jaav nyei leiz nyei mienv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih hiuv duqv cing nyei oc. Mienv zoux nyei, mienh zoux nyei, zien leiz, jaav leiz oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou zoux yie mbuo cih cunx ndorqc, zoux yie mbuo nyei hatc maaz, dorh yie mbuo nyei maengc, goux yie mbuo nyei maengc, gunv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor haih yangh hlang nyei jauv, hnangv nor yangh horpc nyei jauv, hnangv nor haih yangh puix nyei jauv, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie dorh yie douc nyei waac, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun muangx nyei mienh yaac koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih. Mv daan gorngv ninh mbuo m'normh duqv haiz Ziouv nyei doz hnangv, mv baac bun Singx Lingh dorh ninh mbuo haiz nyei njiec taux dongh ndo jiex nyei dorngx yiem ninh mbuo maengc, yiem ninh mbuo hnyouv, yie mbuo heuc hnyouv joux waac, weic bun naaic yiem gu'nyuoz yienc cuotv ga'nyiec, bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc Ziouv se yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv yie mbuo gengh haih kaux duqv Ziouv, haih kaux duqv wuonv. Weic naaiv nduqc nyungc benx yie mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Dongh mbuo sienx Yesu Giduc wuov zanc oc, dongh mbuo nyiemc Yesu wuov zanc, mbuo mv daan gorngv duqv zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo yaac duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Benx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zoux, oix zuqc ziangh doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mv ziangh doix-diuc Tin-Hungh waac naaic, daan mbuo gorngv nyei yaac doix-dekc doic mi'aqv. Mv daan hnangv, daan mbuo zoux nyei yaac doix-dekc taux mbuo sienx nyei sic. Dongh Yo^han fiev mv zeiv fienx dorh jangx mbuo doqc wuov deix Ging-Sou oc, dongh ninh fiev mv zeiv fienx nyei ziangh hoc, maaih zunh jaav leiz nyei mienh njaaux jaav leiz oc cuotv daaih. Ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, yaac gorngv ninh mbuo duqv maaih siang-laauc yangh. Jaav leiz nyei mienh naaic nzengc hnangv nor, ninh mbuo maaih siang-laauc yangh, maaih nyungc dongh ninh mbuo hiuv duqv mienh mv hiuv nyei. Mv zeiz Ging-Sou nyei oc, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv siang nyei daaih, gauh longx deix dongh gong-zoh mbuo duqv zipv nyei. Ninh mbuo mv nyiemc Yesu zoux Giduc, doz benx dauh baamh mienh. Ninh mbuo mv nyiemc Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh oc, yaac mv mbuoqc Yesu, yaac mv ei Yesu nyei waac, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Naaic haih haih hnangv nor nyei fai oc? Mbuo naaic gaax, daan mbuo hnangv nor gorngv zungv doix-dekc doic aqv. Mbuo sienx Yesu nyei mv baac mv ei Yesu. Mbuo sienx Yesu nyei mv baac mv mbuoqc zaangc Yesu. Mbuo sienx Yesu mv baac mv fu-sux Yesu. Mbuo sienx Yesu mv baac mv muangx Yesu waac. Daan mbuo gorngv nyei zungv doix-dekc doic mi'aqv. Sienx Yesu joux waac gorngv sienx Yesu mienh naaic, Janx nyei waac maaih eix leiz gorngv mbuo benx gan Yesu nyei mienh, mbuoqc Yesu nyei mienh, muangx Yesu waac nyei mienh. Hnangv nor nor mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei naaic oix zuqc doix-diuc mbuo sienx nyei. Mbuo zoux nyei sic, mbuo nyei behavior, mbuo zoux cuotv daaih naaic dongh mienh mangc nyei naaic oix zuqc doix-diuc Ging-Sou. Yo^han zieqv duqv gorngv oc, mv deix njaaux jaav doz nyei mienh fai njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, mv zeiz zien-zien sienx Yesu nyei mienh. Ziouc donv taux zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mbungh jienv mv deix jaav douc waac nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo fiem-fingx naaic mv zuangv Zaangc Diex. Dongh deix douc jaav waac nyei mienh, sortv mbuo mangc oc, douc jaav waac nyei mienh naaic, ninh mbuo fiem-fingx, ninh mbuo juoqc setv, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo njaaux nyei, doix-dekc taux Ging-Sou mi'aqv. Mouz laanh mienh mbuo mangc hnangv nor, sortv mbuo haiz mienh gorngv taux zuiz jauv, ninh mbuo zuqc zuiz jauv, zoux zuiz jauv, mbuo mangc zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc Ging-Sou. Weic zuqc ninh mbuo mv maaih fiem-fingx zuangv Zaangc Diex liuz, ei Yo^han mangc nor, Yo^han gorngv ninh mbuo se mv zeiz benx Tin-Hungh naamh nyouz. Mv maaih, ninh mbuo mv zeiz yiem ninh mbuo wuov guanh mienh. Mv zeiz benx dongh wuov, ninh gorngv, naaiv mbuo buatc maaih deix naaic, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo benx deix Yesu, mv benx deix Yesu, zuangv deix Yesu, mv zuangv deix, sienx deix mv sienx deix naaic mv haih orqc. Meih sienx fai mv sienx, meih zuangv fai mv zuangv, meih benx Yesu mienh fai mv benx, hnangv haih benx deix mv benx deix. Mv haih gorngv yietc hnoi sienx deix, yietc hnoi mv sienx deix, yietc hnoi caux deix naaiv, yietc hnoi caux deix wuov, mv haih nyei. Naaiv naaic hnangv nor, ih jaax hnoi maaih camv laanh mienh nyei orqc, laaic duqv gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh weic zuqc ninh mbuo gorngv deix waac. A'jang yie mv maengx yie njaaux taux naaic orqc, ninh mbuo maaih mienh gorngv deix waac, ninh mbuo gan jienv ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo benx Yesu mienh mi'aqv, ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv, ninh mbuo nyei maengc ziangh zoux mv doix-diuc dongh Ging-Sou njaaux dauh Yesu gorngv nyei waac, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh. Ninh mbuo nduov zuqc ninh mbuo ganh orqc, weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou mienh naaic, mv maaih yietc norm dorngx yiem naaiv Ging-Sou naaic gorngv meih gan jienv gorngv deix waac nor meih sienx Yesu mi'aqv. Meih gan jienv gorngv deix waac nor meih duqv njoux mi'aqv. Mv maaih jiex kang orqc, mbuo doqc naaic. Haaix dauh mienh baac se gorngv ninh mbuo sienx Yesu orqc, mbuo buatc ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Ninh mbuo nyei maengc duqv goiv yienc nyei maengc, mouz laanh mienh hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mv daan gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv zoux zorng-zengx orqc, mv baac mbuo zuqc maaih goiv yienc nyei maengc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor nyei, mbuo nzauh jienv weic zuqc mbuo buangh zuqc Yesu. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, mv hiuv duqv meih. Weic zuqc ih jaax hnoi maaih mienh camv gorngv ninh mbuo gorngv, O, yie maaih ziex nyungc kuv fienx orqc. Mienh njaaux ziex nyungc kuv fienx daaih. Maaih ziex nyungc mienh sienx Yesu, maaih ziex setv ziex nzangh nyei sienx orqc. Hnangv nor naaic mbuo hnangv naaic hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien. Nduqc nyungc mbuo hiuv duqv zien aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac gorngv zien. Hnangv nor meih mv haih gorngv Yesu nyei waac hnangv mbuo doqc Yo^han Sou orqc, da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang ndaangc dorh jienv yie doqc orqc, ninh gorngv mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh gorngv mbuo benx sienx Yesu mienh. Weic zuqc se gorngv haaix dauh baamz jienv zuiz mingh nyei mienh orqc, benx mienv nyei naamh nyouz. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh yaac mv buatc jiex Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac haaix dauh benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh, ninh mbuo zuqc benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo doqc da'yietv Yo^han Sou naaic mbuo buatc mengh nyei nor, ninh gorngv taux naaiv heuc mbuo hnangv nor samx duqv cuotv, hnangv nor mangc duqv buatc cing orqc. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, ih jaax hnoi maaih camv gorx ziex setv ziex nzangh ziex nyungc mienh sienx. Zoux gorngv maaih deix ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, zungv daaih zoux sic gauh mv puix sienx Tin-Hungh mienh dongh gauh mv puix jiex dongh mv sienx nyei mienh. Hnangv Baulo gorngv taux Ko^lin^to Zingh nor, liemh mv sienx nyei mienh zungv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh naaic doix-dekc taux dongh Ging-Sou njaaux dauh, doix-dekc taux Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu mienh naaic oix zuqc mangc gaax ninh mbuo njaaux naaic dongh mienh njaaux nyei waac doix-diuc Ziouv nyei waac nyei fai. Da'yietv mbuo yietc zungv daaih naaiv nor oc, mbuo zuqc nzuonx mingh mbuo aengx muangx gaax oc, naaiv Ging-Sou hnangv nor gorngv doix-diuc Ging-Sou eix leiz nyei fai. Se gorngv doix-diuc nor, meih mingh haaix ndau sung nyei, mv doix-diuc nor, mingh ndau zong naaiv mingh zong wuov, weic zuqc naaic mv zeiz Ging-Sou nyei waac hnangv nor. Mbuo daaih taux naaiv nor, mbuo zueiz jienv mbuo haiz taux doz nor, mbuo gorngv naaic ninh njaaux naaic doix-diuc Ging-Sou nyei waac nyei fai, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo zuqc mangc taux njaaux doix-diuc Ging-Sou waac, mbuo mangc gaax Ging-Sou nyei waac naaic buatc ninh hatc maaz nyei fai. Hnangv Baulo ninh gorngv, se gorngv yie oix zoux bun mienh a'hneiv, yie fungc gorngv zien leiz mbuox mienh? Gorngv zien leiz mbuox mienh, bun mienh nzorng meih oc. Weic zuqc mienh oix zoux waaic sic naaic, ninh nzorng zien leiz. Mv baac zoux Tin-Hungh nyei mienh oix bun Tin-Hungh a'hneiv naaic, mbuo zuqc gorngv zien nyei. Gorngv zien mbuox mienh naaic weic zuqc mbuo cau fiem, mbuo hnamv mienh. Zien hnamv mienh naaic, mienh ndortv deic nyuoqc, mbuo zuqc gorngv mbuox ninh mv dungx mingh ndortv. Mienh mingh dorngc zuiz, mbuo mv dungx mingh zoux hoic ninh mbuo ganh. Zien hnamv naaic hnangv nor, mv zeiz sueih binc, mv guei mv goux. Weic naaiv oc, mbuo mangc taux mbuo sienx Ging-Sou mv dauh Yesu naaic, mbuo gengh zuqc jienv gorx, zuqc faix fim nyei mangc gaax mienh njaaux nyei. Weic zuqc ih zanc maaih camv gorx maaih mienh njaaux jaav leiz nduov jiu-baang mienh oc. Mv daan gorngv ndaam mengh sienx nyei mienh zoux dorngc hnangv, dorh jiu-baang mienh njaaux waaic nyei sic, nduov mienh a'hneiv nyei zoux waaic sic. Weic zuqc mienh a'hneiv zoux waaic sic, ninh mbuo zuqc mingh naaic daaih liuz, wuov zuqc hnoi ninh mbuo zoux waaic sic, weic zuqc dorh nyei mienh gorngv naaic zoux duqv nyei. Daaux nzuonx oc, doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu nor, mbuo gengh zuqc faix fim nyei zaah mangc. Yo^han heuc mbuo mv joux waac nor, Janx nyei waac naaic, seix mangc nor, seix mangc, seix mangc joux waac naaic, Janx nyei waac naaic test. Test naaic mv zeiz gorngv hnangv meih gorngv seix ndortv fai seix duqv, mv zeiz oc. Seix naaic maaih eix leiz gorngv longc mv goiv yienc nyei cih cunx ndorqc Ging-Sou daaih samx mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc, njaaux nyei doz, tong Ging-Sou. Hnangv nor nor mbuo mangc taux ih hnoi mbuo njaaux nyei waac naaic, mbuo mangc gaax Ging-Sou waac gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Mangc gaax ninh njaaux nyei oc, ninh oix hnangv nor ziangh nyei fai? Ninh ziangh doix-diuc naaic ninh gorngv nyei fai? Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo mangc gaax mv daan hnangv oc, mbuo seix mangc naaic, zuqc dorh haaix daaih seix oc? O, dorh wuov norm jiu-baang daaih beiv, dorh wuov deix mienh sienx Yesu mienh daaih beiv. Maiv zeiz. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux cih cunx ndorqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ziouc bun mbuo haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc se mienv zoux nyei, zien nyei, Tin-Hungh zoux nyei, jaav nyei, mienv zoux nyei, mbuo haih samx duqv cuotv. Weic zuqc ih zanc hnoi maaih ziex nyungc hnangv yie gorngv nor, zunh jaav leiz mienh mv maaih haaix dauh zunh jaav nzengc. Mv baac ninh mbuo zunh zien deix nyei, zorpc jienv jaav nyei sic. Janx nyei waac gorngv benx zoux bun cing-nzengc nyei jauv mv cing-nzengc. Cing-nzengc naaic hnangv wuom nor, mv zeiz gorngv yietc zungv wuom ngoi yangh nyei, mv zeiz. Mv baac maaih yietc ndunh la'fapv dapv jienv wuom gu'nyuoz yaac bun wuom mv cing-nzengc mi'aqv. Kuv fienx naaic hnangv nor nyei, jienv gorngv bun mbuo mangc taux hnangv nor, mbuo jiez gorn mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong da'yietv nyungc oc. Oix bun mbuo mangc taux Singx Lingh zoux nyei gong, mienv zoux nyei gong, zien douc doz mienh, jaav douc doz mienh ih hnoi hnangv nor. Yo^han gorngv oc, mbuo haih samx mangc duqv cuotv, mv daan gorngv haih seix mangc tiuv duqv zien gorngv haaix laanh mienh zoux nyei yiem Singx Lingh daaih, haaix laanh mienh zoux nyei yiem mienv daaih. Naaiv jienv gorngv mbuo zuqc qiemx zuqc samx mangc, seix mangc, zaah mangc mv joux waac oc. Naaiv naaic jienv gorngv, naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv. Ging-Sou gorngv naaiv haih bun mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mbuo hiuv duqv ih zanc maaih camv gorx baamh mienh, ninh mv sienx Yesu. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh, mv baac ninh mv sienx Yesu. Mv sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu oc. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc, ninh mv sienx oc. Yiem Yo^han Sou da'nyeic zaang 21 mingh taux 23, Yo^han gorngv, Yie fiev fienx bun meih mbuo, maiv zeiz weic meih mbuo maiv hiuv zien leiz. Yie fiev nyei se weic meih mbuo hiuv duqv zien leiz nyei, yaac hiuv duqv gorngv, hiuv duqv gorngv-baeqc nyei sic maiv haih yiem zien leiz cuotv. Wuov nyungc haaix dauh gorngv-baeqc se dongh maiv nyiemc Yesu Giduc wuov dauh. Wuov dauh zoux Giduc nyei win-wangv. Laaix ninh maiv nyiemc Zaangc Diex yaac maiv nyiemc Zaangc Diex nyei Dorn. Haaix dauh maiv nyiemc Dorn, wuov dauh maiv nyiemc Zaangc Diex. Haaix dauh maiv nyiemc Dorn, wuov dauh yaac maiv nyiemc Zaangc Diex. Ninh gorngv i nzunc. Naaiv mbuo buatc Yesu se dongh haaix dauh oc? Yie gorngv mbuox mbuo jiex daaih mbuo longc buo nyungc cih cunx ndorqc. Yesu se dongh haaix dauh? Yesu zoux nyei gong naaic hnangv haaix nor? Liuz mangc gaax Ging-Sou naaic hnangv haaix nor? Mv deix buo nyungc naaiv benx cih cunx ndorqc. Yesu zoux nyei gong njoux meih, hnangv nor meih sienx Yesu nyei fai? Maaih camv nyei oc, ninh haih gorngv ninh mbuo sienx Yesu mv baac mv ei Yesu nyei waac, naaic mv haih oc. Naaic doix-dekc doic nyei. Mv daan hnangv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac Ging-Sou nyei waac mv zeiz zoux ninh mbuo hatc maaz yiem ninh mbuo maengc. Naaic yaac doix-dekc doic. Mbuo mangc gaax zuqc fai dorngc, haaix nyungc heuc mbuo zuqc ziangh zuqc zoux naaic, Ging-Sou nyei waac zuqc zoux cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc joux waac, mbuo mienh nyei waac yie mv hiuv duqv gorngv gengh zien nyei eix leiz yie gorngv hnangv nor, mv baac maaih eix leiz gorngv naaic benx the standard oc. Benx naaic mbuo zoux haaix nyungc mv baac mbuo zuqc mangc Ging-Sou. Se gorngv yiem mbuo nyei jiu-baang haaix nyungc sic, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc sic, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc zoux nyungc gong, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo zuqc hnangv nor ginv, mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Cih cunx ndorqc naaic hnangv nor oc. Singx Lingh zoux nyei gong tong taux nyiemc Yesu nyei mienh. Nyiemc maaih eix leiz gorngv bun Yesu zoux Ziouv gunv maengc. Ninh gorngv haaix dauh nyiemc Yesu, wuov dauh yiem maaih Singx Lingh zoux gong oc. Nyiemc naaic maaih eix leiz gorngv bun Yesu gunv nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang 24 gorngv, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Zien sienx Tin-Hungh oc, Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh wuov zanc, Singx Lingh yiem hnyouv mi'aqv. Ih zanc maaih jaav nyei yietc guanh oc, ninh gorngv mbuo zuqc zipv Singx Lingh nzunc. Mbuo buatc taux oc, sienx Yesu mv baac zuqc zipv nzunc Singx Lingh. Mbuo wuov zanc haih gorngv ganh nyungc waac aqv. Mv baac naaic mv zeiz hnangv nor. Ei Ging-Sou mangc naaic, dongh mbuo sienx Yesu caux Yesu juangc maengc ziangh wuov zanc, mbuo maaih Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Singx Lingh naaic, mbuo buatc Tin-Hungh, Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh benx Tin-Hungh oc. Naaiv maaih Singx Lingh nyei mienh nyiemc Tin-Hungh, Singx Diex caux Singx Dorn, mbuoqc Yesu zoux Ziouv, muangx Yesu waac, ei Yesu waac. Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong naaic bun mbuo mbuoqc Zaangc Diex, bun mbuo muangx Yesu Giduc. Singx Lingh bun mienh zieqv duqv Ziouv taaih Ziouv. Yesu ganh naaic oc, meih mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh? Baamh Mienh nyei Dorn se dongh haaix dauh? Matv^tai Sou 16 zaang 13 yiemc taux 16 yiemc mbuo buatc taux oc. Maaih mienh gorngv Yesu se dongh naaiv dongh wuov oc. Mv baac Yesu gorngv, meih mbuo se dongh haaix dauh? Mbuo buatc Bide gorngv, meih se Giduc. Mbuo zieqv duqv Yesu se Giduc, Njoux Ziouv nyei fai? Meih hnangv haaix nor gorngv Yesu se dongh haaix dauh? Meih hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux Yesu, meih hnangv haaix nor zaangc Yesu, hnangv haaix nor sienx Yesu? Weic naaiv mbuo mv haih sienx Yesu dongh mbuo mv bieqc hnyouv dauh Yesu nyei aqv. Mbuo sienx dorngc Yesu nor, yie gorngv sienx dorngc Yesu naaic mv zeiz dongh Ging-Sou mv daaih Yesu nor, mbuo buatc mienh zaangc dorngc, sienx dorngc aqv. Maaih deix mienh nor, ninh mbuo zaangc mienv nyei mienh, ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih sienx Yesu nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv dongh Ging-Sou mv daaih Yesu dongh ninh mbuo sienx oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo zaangc nyei jauv, ninh mbuo zoux sic da'hnangv ninh mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc nor, haaix nyungc baac dorh daaih tiuv hnangv. Zinh ndaangc nor ninh mbuo maaih haaix nyungc sic yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo lorz mienh daaih tengx ninh mbuo mbouv, lorz mienh daaih tengx ninh mbuo houv, lorz mienh daaih tengx ninh mbuo zoux ziex nyungc. Ih zanc nor ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh mbuo maaih haaix nyungc sic baac ninh mbuo lorz mienh daaih tengx ninh mbuo daux gaux, tengx ninh mbuo zoux naaiv zoux wuov, zoux leiz zoux naaiv, m'daaih dorh daaih tiuv hnangv. Mv zeiz gorngv gengh sienx Yesu, dongh ninh mbuo ganh caux Yesu maaih jiu tong nyei maengc, maaih personal relationship. Ninh mbuo bangc mienh, zinh ndaangc hnangv ninh mbuo bangc sipv mienv mienh, ih zanc ninh mbuo bangc dorh jiu-baang mienh fai oc. Dorh jiu-baang mienh nyei gong naaic, njaaux jiu-baang mienh, bun ninh mbuo hnangv naaiv haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong. Janx nyei waac gorngv equip ninh mbuo oc, njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo hnangv naaiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong, njaaux ninh mbuo hnangv naaiv bun ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh, hnangv naaiv haih hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv naaiv gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz, zien-zien naaic dorh jiu-baang mienh nyei gong naaic, ninh mbuo nyei gong naaic mv zeiz gorngv njaaux mbuo daaih bangc dorh jiu-baang mienh, njaaux mbuo mingh bangc Tin-Hungh. Njaaux mbuo mingh mangc Tin-Hungh. Maaih camv gorx douc jaav waac nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor zoux daaih haaix jangx ninh mbuo dorh jiu-baang, haaix jangx ninh mbuo benx sipv mienv mienh nor, njaaux jiu-baang mienh bangc kaux ninh mbuo, zoux haaix nyungc oix zuqc lorz ninh mbuo, zoux haaix nyungc oix zuqc ninh mbuo tengx. Daaux nzuonx naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei oc. Ging-Sou njaaux naaic njaaux mbuo jiu-baang mienh mangc Yesu, njaaux mbuo jiu-baang mienh mingh lorz Yesu, njaaux mbuo jiu-baang mienh mingh fu-sux Yesu, njaaux mbuo jiu-baang mienh mingh taaih Yesu, njaaux mbuo jiu-baang mienh caux Yesu maaih jiu tong. Naaic ninh mbuo gong naaic hnangv nor oc. Singx Lingh zoux nyei naaic maaih ziex nyungc gong. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv yie saauv bun mbuo muangx oc. Singx Lingh zoux nyei gong naaic hnangv nor, yiem naaiv Ging-Sou camv gorx. Singx Lingh zoux nyei gong naaic bun mbuo mengh, bun baamh mienh haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo dorngc Tin-Hungh. Liuz mv daan hnangv, Singx Lingh zoux nyei gong yaac bun mbuo haih, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh liuz Tin-Hungh oix siemv mbuo nyei zuiz. Mv baac Singx Lingh zoux nyei gong oc, ken mbuo nzuonx daaih, ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 16 zaang da'8 mingh taux 11 oc. Ninh ndaangc mbuo sienx Yesu naaic, ninh nuqv taux mbuo gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc Singx Lingh bun mbuo nangh jiex daaih oc. Hnangv mbuo doqc taux Ging, doqc taux Yo^han Sou oix zuqc siang-yungz jiex daaih nor, ninh gorngv mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Zuiz oc, bun mienh, mbuo buatc taux zuiz, Zuiz-mienh oc, mbuo haih goiv hnyouv, haih sienx kaux Tin-Hungh naaic, weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo jangx daaih wuov dauh mienh kauv hoqc Ging-Sou ndo nyei mienh oc, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv haaix nor siang-yungz jiex daaih. Yesu gorngv mbuox ninh, meih zuqc siang-yungz jiex daaih. Maa yungz meih yiem sin lorqc, mv baac Singx Lingh yungz meih oc, benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Yo^han Sou 3 zaang 1 yiemc taux 16 yiemc, Gong-Zoh Sou 2 zaang 38 yiemc. Singx Lingh zoux nyei gong oc, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc oc, mbuo nyei hnyouv naaic, zuiz nyei mienh nyei hnyouv naaic, Tin-Hungh hnangv naaiv daaih yiem oc, cuotv liuz Singx Lingh fioux nzengc. Weic zuqc cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc haih yiem oc, zinh ndaangc Tin-Hungh yiem wuov liuh, buoqc zaangc dorngx yiem cing-nzengc jiex nyei dorngx oc. Ih zanc Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei sin benx Tin-Hungh singx dinc nor, Ging-Sou ninh gorngv oc, weic zuqc Singx Lingh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Yo^han Sou 14 zaang 17 yiemc. Mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou oc. Singx Lingh oc, yietc nyungc gong Singx Lingh zoux naaic njaaux mienh. Yesu gorngv oc, mbuox ninh sai-gorx mbuo, mbuo mv bieqc hnyouv yie gorngv nyei lorqc, mv baac Singx Lingh daaih taux ndie oc njaaux mbuo haih bieqc hnyouv. Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc. Singx Lingh bun mienh hiuv duqv zien leiz, yaac tengx Yesu zoux zorng-zengx gorngv Singx Lingh bun nyei fuqv. Mbuo buatc mbuo doqc taux E^fe^so Sou mbuo buatc Singx Lingh bun fuqv mbuo camv gorx ziex nyungc nyei, weic mv deix fuqv bun mbuo haih fu-sux Tin-Hungh. Mv daan naaiv, Singx Lingh bun zuiz-mienh haih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Weic maaih Singx Lingh nyei qaqv oc, mbuo mv haih ziangh cing-nzengc nyei maengc cuotv liuz Singx Lingh bun qaqv mbuo zoux. Maaih Singx Lingh gunv buangv nzengc mbuo nyei maengc oc. E^fe^so Sou 5 zaang 18 yiemc. Mbuo zuqc bun Singx Lingh yiem buangv, Janx nyei waac gorngv fill, be filled. Maaih eix leiz gorngv bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, mbuo se haih hingh jiex oc. Se haih hingh jiex zuiz naaic Singx Lingh gunv jienv mbuo hnangv. Se gorngv mv bun Singx Lingh zanc-zanc gunv jienv mbuo naaic, mbuo mv haih hingh jiex oc. Mbuo ganh nyei qaqv, mbuo ganh banh zeic naaic mv haih hingh jiex. Singx Lingh zoux nyei gong naaic bun mbuo buatc cing nyei. Mienv zoux nyei gong mbuo yaac buatc duqv cing nyei. Maaih mienh camv oc cuotv mingh zunh jaav leiz, ei mienv oc, bun mienv longc ninh mbuo douc dongh mienv oix ninh mbuo douc nyei. Zinh ndaangc mbuo buatc oc, naang oc. Zinh ndaangc oc, Tin-Hungh mienv longc naang nduov mienh. Naang mbuo gorngv oc, ninh gorngv naang, Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaiv gorngv saah. Mbuo doqc Tin Deic Douh 3 zaang mbuo buatc oc, mienv nyei gong naaic yiem gorn taux ih zanc nduov mbuo baamh mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Nduov mbuo gorngv Tin-Hungh naaic ninh mv longx bun mbuo, ninh mv hnamv mbuo, se daaih mbuo buangh zuqc mv deix sic. Se gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mbuo, ninh cau fiem taux mbuo nor daaih ninh, mbuo mv deix sic mbuo mv maaih. Yiem gorn ninh daaih cai oc, nduov mbuo cai. Ih zanc yaac fih hnangv nyei oc, ih zanc mienv longc mienh nduov mbuo cai Tin-Hungh nyei waac. Yo^han ninh donv oc, yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh. Maaih mienh camv gorqv zunh jaav leiz mienh corc gorngv ninh mbuo gauh maaih Singx Lingh. Mbuo haiz jiex naaic nyei. Mv deix mienh oc, mbuo buatc taux zunh jaav leiz gorngv ninh mbuo gauh maaih Singx Lingh haic. Ging-Sou zungv gorngv oc, 2000 hnyangx jiex daaih oc, ninh zungv donv taux mbuo, ninh gorngv, yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh gorngv oc, ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei mienh. Mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Maaih mienh oc, mv dauh mienh sienx Yesu nor daaih la'guaih sienx nzengc, la'guaih caux nzengc, la'guaih muangx nzengc aqv. Mv zaah oc, mv dorh Ging-Sou daaih zoux cih-cunx ndorqc. Mbuo nyei cih-cunx ndorqc Ging-Sou, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu oc, ninh mbuo maaih Singx Lingh, mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor njaaux nyei fai? Hnangv nor nyei. Ninh gorngv la'guaih, mv dungx la'guaih sienx, maaih mienh la'guaih sienx oc. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai mv zeiz. Weic zuqc maaih zunh jaav leiz nyei mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Mangc gaax ninh mbuo zoux nyei zien fai mv zien. Mangc gaax hnangv nor mbuo hiuv duqv zien oc, zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac liuz se daaih hiuv duqv mv zien nyei aqv. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh mienh gorngv ninh haih zorc baengc nor, mbuo hiuv duqv naaic mv zien ziangx aqv. Meih hnangv nor hiuv duqv gorngv naaic mv zien oc. Weic zuqc zorc baengc mienh naaic nduqc dauh Tin-Hungh haih hnangv. Maaih dauh mienh gorngv Tin-Hungh bun ninh haih zorc baengc, mbuo hiuv duqv gorngv naaic jaav mi'aqv oc. Weic zuqc gorngv Tin-Hungh ganh zorc nor, Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mv baac dauh mienh gorngv naaic ninh haih zorc baengc, Tin-Hungh bun ninh zorc, ninh ganh duqv njang-laangc. Naaic hiuv duqv jaav mi'aqv, doix-dekc Ging-Sou nyei waac mi'aqv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh haih zorc baengc, Tin-Hungh haih, mbuo mv maaih haaix nyungc haih dangv taux Tin-Hungh zoux nyei. Mv baac Tin-Hungh mv zeiz gorngv bun mv dauh mienh maaih lengc jeiv nyei qaqv haih zorc mienh. Mbuo Baulo oc, ninh zoux gong-zoh mienh yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, weic zuqc ninh mbuo gorngv ninh mbuo gong-zoh, hnangv nor maaih gong-zoh maaih haaix nyungc zoux zorng-zengx. O, mbuo buatc ninh mbuo haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac nqa'haav Ging-Sou, fiev ziangx Ging-Sou oc, mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac benx mbuo nyei hatc maaz mi'aqv. Mv zuqc maaih haaix nyungc zorng-zengx aqv. Zorng-zengx se yiem Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Weic naaiv se gorngv maaih dauh mienh gorngv Tin-Hungh bun ninh haih zoux naaiv oc, mbuo hiuv duqv naaic jaav, weic zuqc naaic ninh ganh duqv njang-laangc. Naaiv mbuo buatc taux jaav gorngv ih zanc zorqv mbuo butv baengc daaih nor, maaih dauh mienh gorngv ninh haih zorc nor, mbuo zungv haih seix oc. Mv baac naaic mv zeiz dongh mbuo zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zaah mangc gaax Ging-Sou, naaiv gengh yiem Tin-Hungh daaih fai zeiz fai mv zeiz orqc. Mbuo zaah mangc nor, zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo pien Ging-Sou, piatv Ging-Sou, maaih norm dorngx ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo gorngv nyei fai maaih nyungc doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Mienv longc njaaux jaav leiz nyei mienh nduov mienh doix-dekc Ging-Sou, cai Ging-Sou, doic jiex doic mbienv daaih hnangv nor zoux orqc. Zorqv mbuo zaah Ging-Sou mi'aqv, mbuo nyei m'zing hanc oix nyei, hnyouv oix nyei, mbuo buoz zoux nyei sic. Yiem gorn Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh mienv daaih hnangv nor zoux, ih zanc mienv daaih zoux fih hnangv nyei. Mienv oix nduov mienh cai Ziouv nyei waac, cai Ziouv nyei Ging-Sou, m'daaih hnangv ninh nduov Haawaa cai Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh da'faam zaang nor. Mbuo buatc orqc, mv maaih haaix nyungc orqc haih doix-dekc Tin-Hungh, cai Tin-Hungh waac orqc. Mbuo cai Tin-Hungh waac bun cing mbuo mv sienx Tin-Hungh waac orqc. Weic naaiv mbuo gengh zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei. Sienx Yesu mienh zuqc hiuv duqv Ging-Sou, mv zeiz nor mbuo haaix nyungc mbiungc nziaaux daaih zuqc nzengc mbuo. Weic naaiv mbuo gengh mv haih gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou nyei mienh haih gengh zien-zien zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih doqc, mbuo gengh zuqc muangx, oix zuqc mangc domh mienh njaaux nyei, dongh njaaux ei Ging-Sou wuov deix, mv dungx muangx jaav wuov deix orqc. Oix zuqc muangx zien wuov deix. Meih hiuv duqv zien weic zuqc meih, meih hiuv duqv jaav weic zuqc meih hiuv duqv zien nyei nyei. Meih mv hiuv duqv zien nor, mangc buatc fih hnangv nyei niaa, ninh mbuo gorngv sienx Yesu nyei niaa. Hnangv mangc gaax ninh mbuo maengc hnangv nor ziangh, hnangv nor zoux, mangc gaax ninh mbuo njaaux doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Naaic hnangv nor duqv mi'aqv. Mienv fai mienh zoux nyei naaic, dongh maiv nyiemc Yesu nyei. Mbuo buatc taux, mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maaih nyei, ninh gorngv, haaix dauh maiv nyiemc Yesu orqc, wuov dauh zoux nyei naaic mienv nyei orqc. Ninh gorngv ninh win-wangv, ninh gorngv ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih taux naaiv baamh gen aqv. Mv nyiemc Yesu orqc, mv mbuoqc Yesu. Yesu naaic mv zeiz, Janx nyei waac gorngv, Tin-Hungh naaic mv zeiz dongh jienv jiex ninh mbuo maengc. Ging-Sou naaic jienv jiex ninh mbuo maengc orqc. Hnangv nor mbuo buatc taux corc mv zeiz hnangv nor liuz nor, mv zeiz hatc maaz yiem ninh mbuo maengc nor, mbuo buatc ninh mbuo pienx, pienx Ging-Sou ziangx, pienx, pienx taux Ziouv zoux nyei gong ziangx. Ninh mbuo sienx Yesu daaih mbuo buatc maaih ziex guanh mienh, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu daaih dorh oix zuqc zoux jienv naaiv zorpc jienv ninh mbuo njoux en. Ninh mv sienx gorngv Yesu haih njoux ninh mbuo. Baulo gorngv taux zoux jaav zorng-zengx fai jaav gong-zoh nyei mienh, yiem Ko^lin^to Zingh ninh gorngv, mv deix jaav gong-zoh mienh, jaav njaaux leiz nyei mienh, Baulo gorngv taux ninh mbuo yiem Ko^lin^to Zingh ninh gorngv, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh nor. Mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 yiemc taux 14 ninh gorngv, mv dungx mbuoqc horngh orqc, zoux jaav leiz mienh haih zoux nyungc baav mbuoqc horngh nyei sic. Nyungc baav nor zoux jaav nyei mienh haih gorngv deix zien nyei sic nyei. Weic zuqc mienv hnangv nor zoux nyei orqc, mienv hiuv duqv Tin-Hungh nyei, sin zinx jienv yiem. Mbuo buatc mienv ninh aaux, yiem gorn ninh daaih aaux, ih zanc ninh daaih aaux Tin-Hungh nyei waac, pienx Tin-Hungh waac, pien Tin-Hungh waac. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux nyei gong orqc, nduov mienh. Ninh mv daaih naaiv, ninh mbuo goiv nyungc zeiv daaih, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux hnangv deix sienx Tin-Hungh mienh nyei. Ih zanc mbuo buatc camv nyei orqc, mbuo baaux nzung ninh mbuo oix baaux deix nyei, mv baac mbuo baaux nzung ninh mbuo zorqv mbuo nyei qiex daaih tiuv waac mingh. Weic zuqc ninh mbuo mv oix gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, mingh mv diuh gaengh nor orqc, jangv nyei gaengh mingh zuqc mietc nyei jauv, ninh mbuo mv oix naaic. Ninh mbuo mv oix gorngv mbuo nyei maengc orqc, mbuo nyei hnyouv orqc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv fungx nzengc, mbuo nyei maengc hnangv Ging-Sou nor zuqc ziux yiez fei fangv. Ninh mbuo mv oix naaic. Mv baac qiex nor ninh mbuo oix lorqc, ninh mbuo mv oix deix waac hnangv. Naaiv mbuo buatc taux, mv daan gorngv naaiv, ninh mbuo oix zoux daaih zuangv deix nyei, mv baac ninh mbuo oix zoux zien nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem Gaa^laa^tie Saengv orqc, ninh gorngv daaih gauh fatv nqaengc gorngv jangx mbuo doqc aqv. Gaa^laa^tie Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'betv yiemc, Baulo gorngv taux Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang mienh gorngv, Yie gengh mbuoqc horngh haic meih mbuo, guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx, zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh fai fin-mienh fai zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh nyei orqc, bun meih mbuo wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux. Zuqc zioux naaic mv zeiz gorngv yie zioux meih wuov nyungc zioux hnangv mbuo mienh nyei waac zioux, meih mv maaih hneiv mienh zioux nyei orqc. Zuqc zioux yiem Janx nyei waac naaic ndortv deic nyuoqc. Se gorngv haaix dauh zunh jaav leiz mienh bun ninh ndortv deic nyuoqc, bun ninh yietc liuz zuqc siouc kouv yiem wuov deic nyuoqc, yietc liuz wuov douz-koiv. Naaiv naaic orqc, zoux haaix nyungc mbuo gorngv nzunc baav mienh gorngv mv zeiz oix gorngv daaih bun jiu-baang mienh muangx, mv baac gorngv daaih bun jiu-baang Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, gorngv daaih mienh nzorng meih nyei. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh nor, mienh zunv ei Ging-Sou nyei waac meih daaih hnamv dorh mienh gorngv nyei. Se gorngv meih nzorng oc, meih nzorng Tin-Hungh nyei jauv, meih hnamv zuiz nyei jauv nor, mienh gorngv zien leiz naaic, meih daaih nzorng dongh douc nyei mienh. Naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor oc. Naaiv ninh gorngv taux mbuo, mbuo oc, se gorngv yie gamh nziex mv zunh zien leiz mbuox mbuo, gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, bun dauh mienh ndortv deic nyuoqc. Douc nyei mienh oc, mv daan gorngv nduov zuqc mienh. Weic naaiv douc nyei mienh gengh zuqc gamh nziex Tin-Hungh, douc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, yietc mouh setv dorh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, mv zeiz mienh oix muangx oix haiz nyei. Weic zuqc ih jaax hnoi taux setv mueiz oc, mienh oix heuc ninh mbuo m'normh daaih mingh muangx dongh mienh gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei. Mbuo mangc ih zanc Janx nyei jiu-baang naaiv, Meiv-Guoqv deic-bung nor, haaix norm jiu-baang dongh hlo jiex nyei mienh oc, ninh mbuo zunh jaav leiz nduov nyei mienh. Corc mbuo zaah nor, ninh mbuo njaaux jaav naaic mv doix-diuc yie aav Ging-Sou, mv baac mienh camv gorx oix mingh. Weic zuqc setv mueiz ziangh hoc naaic hnangv nor oc. Gorngv taux yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, gan longx Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nor oc. Nor mienh gorngv mv oix oc. Hnangv yie gorngv jiez gorn gorngv nor, weic zuqc lungh ndiev mienh oc zunc jienv zuiz mingh, jiu-baang zunc jienv zuiz mingh, sienx cou jienv mingh, sienx jaav jienv mingh, sueih mienh zoux jienv mingh. Mbuo mangc duqv hiuv nyei oc, mienv zoux nyei gong naaic hnangv nor. Mienv gorngv mbuox mbuo, mienh gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei bou oc, zoux Ziouv nyei mienh nyei, mbuo horpc zuqc samx mangc nyei. Yiem internet gauh fatv ih zanc aah, haaix dauh mienh haih gorngv cuotv waac daaih yiem internet, yiem YouTube, yiem haaix nyungc baac ih zanc jaav gorngv maaih ziex nyungc mienh. Mienh daaih mv zaah loh, mv mangc gaax dongh dauh mienh nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Mv mangc gaax dauh mienh ninh mbuo njaaux nyei eix leiz naaic hnangv haaix nor. Buatc ninh daaih goiv mangc hnangv, mv hiuv duqv aqv. Haiz gorngv sienx Yesu nor daaih goiv muangx goiv mangc aqv. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv dorh doc nyei ga'naaiv, dorh ndie-doc daaih doc bieqc ninh mbuo nyei, muangx mienh gorngv jaav jauv daaih bieqc taux ninh mbuo maengc nzengc. Mbuo maaih deix mbuo mv haih mangc wuov deix nor corc longx nyei bun mbuo, bun mbuo simv nqoi wuov deix sic. Mv dungx gorngv weic mbuo gorngv oc, mv zeiz gorngv weic dauh mienh gorngv nyei, se zoux tin, ninh gorngv ninh yie sienx Yesu mienh lorqc. Ninh yaac gorngv taux gorngv ninh mbuo zoux fin-saeng nor, maaih deix corc gorngv aac. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo eix leiz gorngv naaic ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac fai mv ei oc. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih beiv mangc taux ninh mbuo njaaux nyei, ninh mbuo ziangh nyei, ninh mbuo zoux nyei. Maaih mienh ndaam mengh sienx Yesu nyei, mv baac njaaux jaav leiz, mv zeiz Singx Lingh dorh ninh mbuo nyei, mv baac mienv dorh ninh mbuo njaaux nyei. Maaih deix naaic ninh mbuo mv hiuv duqv njaaux dorngc yietc nyungc, mv baac maaih deix naaic baac baac njaaux dorngc nduov mienh. Dongh deix naaic Baulo gorngv dorh zuqc zioux nyei mienh. Se gorngv haaix dauh maaih qangx douc Tin-Hungh nyei waac mienh, mouz laanh mienh oix zuqc jangx jienv Gaa^laa^tie mv yiemc Ging-Sou. Haaix dauh njaaux mienh oc, mv gunv haaix dauh njaaux haaix nyungc ganh nyungc kuv fienx, zorqv mv zeiz njaaux Ging-Sou mv nyungc kuv fienx, bun wuov dauh zuqc zioux. Naaic mbuo gengh zuqc donv taux mbuo oc. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux maaih mienh ndaam mengh sienx Yesu mv baac njaaux jaav leiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Bun mienv dorh ninh mbuo njaaux jaav leiz nduov mienh. Yiem da'nyeic Bide Sou mbuo muangx longx yiemc Ging-Sou. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Ih zanc mbuo haiz camv gorqv maaih mienh njaaux ziex nyungc jaav leiz dongh bun mienh haih zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Yaac liemh maiv nyiemz mbuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo zungv mv sienx dongh Yesu dauh, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu oc. Ninh mbuo ganh maengc mv mbuoqc Yesu, ninh mbuo yaac mv mbuoqc Yesu nyei waac, mv baac ninh mbuo njaaux Yesu waac. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv yiemc Ging-Sou yaac gengh jienv gorngv bun mouz laanh sienx Yesu nyei mienh oix zuqc jangx jienv da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Za'gengh oix zuqc faix fim nyei mienv longc mienh njaaux jaav leiz nyei, bun muangx nyei mienh zuqc mietc, bun njaaux nyei mienh zuqc mietc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Nyei dorn naaic gaax yie oc, yie naaic Ging-Sou nyei, ninh gorngv, naaic taux Tin-Hungh seix Aa^ndam caux Haawaa wuov, naaic ninh, Aa^ndam yiem jienv wuov fai mv yiem? Ninh gorngv, Haawaa gorngv ninh gaeqv daaih nyanc liuz, ninh gorngv mienv nduov ninh cai oc. Mbuo haaix dauh hiuv duqv nzengc naaic mi'aqv. Mienv daaih nduov ninh oc, gorngv taux gorngv naaic daaih Tin-Hungh mv bun nzengc yietc zungv meih hiuv duqv nyei. Tin-Hungh oix nanv jienv nyungc mv bun meih hiuv duqv zuqc dorngc fai, mv baac meih nyanc naaiv biouv nor daaih meih mv daic lorqc. Mv baac liemh dauh sieqv dorn ninh gorngv, o, mv daaih gorngv nyanc, nyanc mv duqv hov, zungv muoqv, zungv muoqv mv duqv oc. Deix baav ninh nqox zuqc donv mbuox ninh gorngv, Tin-Hungh mbuox mv duqv nyanc oc. Tin-Hungh mbuox ninh nqox mi'aqv, ninh mv yiem wuov mv bei oc. Liemh mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, ninh nqox mbuox ninh auv gorngv, meih mv daan gorngv meih mv dungx nyanc hnangv, meih zungv mv dungx muoqv. Mv baac mienv gorngv, o, naaiv mv zeiz hnangv nor lorqc. Mienv oc, mienv nduov ninh cai Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh nyanc liuz daic aqv. Mienv gorngv mv daic. Mienh gorngv naaic Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv zuqc dorngc hnangv, nyanc mv daic lorqc. Ninh zuqc ginv oc, ginv muangx mienv nyei waac fai ginv muangx Tin-Hungh waac. Ninh ginv muangx mienv nyei waac, ninh zorqv daaih nyanc oc. Nyanc liuz ninh bun ninh nqox nor. Liuz nyei dorn gorngv, hnangv naaic ninh nqox souv jienv wuov nyei fai? Yaac mv haiz ninh nqox gorngv nyungc. Yie gorngv zorqv meih doqc Siang-Ngaengc Waac nor, ninh nqox mv yiem wuov oc. Siang-Ngaengc Waac meih gorngv, yiem wuov Ti^mo^tai Sou, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei gorngv, m'sieqv dorn zuqc nduov. M'sieqv dorn zuqc nduov oc. Liuz hnangv nyei sieqv gorngv hnangv naaic, i dauh zungv baamz zuiz oc. Yie gorngv mv hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv. Mv baac weic zuqc yietc nyungc ninh yiem wuov huingx ninh ganh ndoqc nyei, buatc dauh m'sieqv dorn nyanc liuz, bun ninh, ninh caux jienv nyanc fai? Mv gunv hnangv, mv baac Ging-Sou gorngv dauh m'sieqv dorn zuqc mienv nduov ninh. Liuz dauh m'sieqv dorn nyanc yaac bun ninh caux jienv nyanc, ninh yaac zoux zuiz fih hnangv nyei weic zuqc ninh yaac nyanc fih hnangv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz zungv nzutv zunv bun mbuo muangx naaic hnangv nor oc. Mienv yiem gorn naaic ninh daaih longc nyungc-nyungc jaa-sic, nyungc-nyungc ga'naaiv oc, liemh saeng-kuv ninh zungv longc daaih nduov. Mienv ninh daaih hnangv nor gorngv oc, mienv longc saeng-kuv, longc naang hnangv nor gorngv. Ih zanc naaiv mienv longc douc jaav waac nyei mienh daaih nduov. Hnangv nor mbuo mangc zuqc mangc taux douc zien waac nyei mienh oc. Da'yietv mbuo zuqc hiuv duqv douc zien nyei waac nyei mienh, liuz mbuo se hiuv duqv douc jaav nyei waac mienh. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux zien douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh douc ei Ging-Sou. Yiem mbuo jiu-baang nor, haaix dauh douc baac mbuo zuqc koi Ging-Sou daaih mangc gaax. Mbuo mv daan gorngv zien douc Tin-Hungh nyei waac mienh naaic, ninh mbuo douc ei Ging-Sou, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, ninh mbuo douc dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei, mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei. Mienh oix muangx nyei naaic hnamv nyei jauv, tengx doic nyei jauv, laanh fu-sux laanh nyei jauv, tongx nimc diex maac jauv, deix naaic mienh oix muangx, weic zuqc deix naaic longx nyei. Mv baac zoux cing-nzengc nyei jauv, guangc nqoi zuiz, simv nqoi zuiz, gan longx Tin-Hungh, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo zoux zoux cing-nzengc. Deix naaic benx orqv nyei sic, zoux zuiz nyei, mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, mv nyungc naaiv zuqc mietc nyei zuiz. Mienh mv oix muangx taux naaic. Mv baac maaih douc jaav nyei waac nyei mienh oix gorngv deix zanc-zanc gorngv deix dongh bun mienh oix muangx nyei. Mv zeiz gorngv zien nyei, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Zien douc waac nyei mienh oc, douc yietc mou yietc setv Tin-Hungh nyei waac, mv tipv yaac mv zorqv cuotv yaac mv jaa. Ging-Sou waac hnangv naaiv gorngv, hnangv naaiv gorngv, zien douc Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, ninh mbuo hingh jiex jaav nyei oc. Sortv mbuo buatc jaav mienh caux zien nyei waac mienh, sortv ninh mbuo gengh duqv qangx daaih gorngv nor, jaav nyei waac mienh aah, zunh jaav leiz mienh naaic mv maaih jauv mingh, weic zuqc ninh mbuo douc nyei naaic mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac. Ninh mbuo cunx naaiv cunx wuov, cunx naaiv cunx wuov, gorngv daaih mv mengh mv baeqc nyei. Sortv mbuo muangx ninh mbuo douc waac nyei ziangh hoc mbuo hiuv duqv aqv. Ninh mbuo cunx naaiv yaac haaix jangx mingh mv tong, cunx naaiv yaac mingh mv tong, mingh naaiv yaac haaix jangx mv zuqc, weic zuqc ninh mbuo ganh mv hiuv duqv ninh mbuo mv hiuv nyei oc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo mbuox mienh dongh ninh mbuo mv hiuv nyei, ninh mbuo mv mengh baeqc. Mv baac se gorngv mbuo douc ei jienv Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac naaic maaih yietv maaih nyeic, bun mienh haih bieqc hnyouv taux. Zien douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aah, haih hingh jiex jaav nyei, weic zuqc maaih Singx Lingh nyei qaqv bun ninh mbuo haih samx duqv cuotv. Maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo maengc oc, zaah duqv cuotv nyei jauv. Zien douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx Yesu, ziangh doix-diuc sienx nyei mienh. Yesu se dongh haaix dauh ninh mbuo hiuv duqv nyei. Ging-Sou nyei waac nyei hatc maaz ninh mbuo hiuv duqv nyei. Sortv mbuo buangh zuqc nyungc mienh nor, mbuo yaac buangh zuqc ninh mbuo hnangv, mbuo gengh haaix jangx benx kuv doic nor. A'hnoi yie mbuo mingh taux wuov mienh nzuonx seix wuov, Janx nzuonx seix wuov. Liuz yie gorngv deix dien waac hnangv. Nqa'haav douc doz mienh gorngv waac. Se gorngv mbuo yiem wuov haiz nyei mienh nor, mbuo haiz taux deix waac naaic fih hnangv nyei, yie mbuo mv duqv caangh laangh jiex. Yie zungv mv hiuv duqv ninh gorngv taux Ging-Sou nyei jauv hnangv nor dorngx. Mv baac weic zuqc yie buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mienh nzuonx seix nyei mienh, ninh yaac buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv taux nzuonx seix mienh. Yie hnamv daaih nor, yie mbuo i dauh nor buatc caux nyei sienx Tin-Hungh mienh nyei jauv. Liuz yie mbuo zoux nyei sic oc, mv gunv yiem naaiv mienh nzuonx seix dorngx fai yiem wuov zouv-gemh fai oc, yaac fih hnangv nyei. Mingh taux zouv-gemh oc, yie mbuo gorngv fih hnangv nyei. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc yie mbuo sienx Ging-Sou nyei waac fih hnangv nyei, weic zuqc buatc fih hnangv nyei. Mingh taux zouv-gemh ninh gorngv, mv dauh mienh nyei, ih zanc oc, mbuo bungx ninh sin njiec naaiv ndau. Ninh lingh wuonh zungv mingh caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, dongh ninh qiex dangx wuov zanc. Mbuo hiuv duqv naaic doix-diuc Ging-Sou nyei oc. Haaix zanc mbuo qiex dangx, mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv, doix-diuc nyei. Mv baac ninh nyei sin an jienv naaiv hnangv, mv baac mv lauh ninh sin aengx paan nangh daaih, dongh Yesu daaih da'nyeic nzunc ninh sin aengx paan nangh daaih gapv jienv nyei lingh wuonh. Liuz ziangh jienv nyei mienh aengx goiv yienc daaih gapv Tin-Hungh. Yie buatc fih hnangv nyei, yie daaih njaaux hnangv nor, liuz yie mbuo i dauh buatc fih hnangv nyei hnangv nor. Weic zuqc njaaux zien leiz mienh naaic, Ging-Sou mv gunv gorngv yie hnangv nor dorngx baac ninh mbuo njaaux fih hnangv nyei. Mv ei zien leiz mienh njaaux nor mbuo mangc oc, ninh mbuo yiem naaiv dorngx gorngv haaix zong naaiv zong wuov, aav dangh yiem naaiv gorngv haaix zong naaiv zong wuov. Mv doix-diuc, weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac. Gengh jienv nyei mbuo zuqc mangc taux naaic nyei, zuqc mangc gaax maaih Ging-Sou nyei waac zoux hatc maaz, zoux cih cunx ndorqc yiem ninh mbuo maengc, ziangh nyei maengc zoux nyei sic. Se gorngv mv maaih ganh mv oix ei oc, Meih mv buatc taux Tin-Hungh waac naaic, meih mv haih nyei naaic. Mbuo mouz laanh mienh maaih ceix baqv mbuo nyei sin oc. Mbuo mouz laanh mienh maaih la'fapv yiem mbuo nyei sin, mbuo mv dunh yunh. Ging-Sou mv gorngv taux gorngv mbuo haih dunh yunh yiem naaiv baamh gen, mv baac Ging-Sou heuc mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mv baac mbuo mv haih maaih domh nqanx ndiangx yiem mbuo m'zing oc. Liuz mbuo gorngv heuc mienh tengx baan la'fapv. Mbuo mouz laanh mienh maaih ceix nyei, maaih la'fapv camv nyei. Mbuo oix lorz la'fapv yiem mienh nyei maengc, mbuo yaac lorz duqv camv gorx. M'hnangv mbuo ganh nyei maengc nor, yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mangc taux la'fapv yiem mbuo maengc nor camv gorx. Mv baac camv nyei mbuo mv buatc taux la'fapv yiem mbuo ganh maengc, mbuo kungx buatc yiem mienh nyei maengc hnangv. Mv baac mbuo mouz laanh maaih nyei. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo, ninh mv zeiz gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, cuotv liuz yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih dunh yunh, mv baac zuqc zoux cing-nzengc, zuangv Tin-Hungh. Zien douc waac nyei mienh, duqv hingh jiex jaav nyei mienh oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Maaih ziex dauh mienh dorh naaiv daaih gorngv haeqv mienv oc. Ninh dorh yiemc Ging-Sou daaih, Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'4 yiemc, hungh hec gorngv jangx, Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'4 yiemc. O, yiem mbuo hnyouv dauh se gauh henv jiex naaiv baamh gen dauh nor. O, yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen dauh mienv. Zeiz nyei. Naaiv yaac zeiz nyei. Dorh naaiv daaih haaix jangx gorngv mbuox mienh gorngv mv dungx ga'nziex mienv yaac zeiz nyei. Mv baac zien ninh nyei eix leiz naaic, zien douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, longc Ziouv nyei waac zoux hatc maaz, zoux gorn-ndoqv, zoux cih cunx ndorqc, maaih Singx Lingh nyei qaqv, maaih Singx Lingh nyei hatc maaz, dorh ninh mbuo gunv ninh mbuo nyei maengc, goux ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo haih hingh jiex jaav nyei douc waac mienh, dongh mienv longc ninh mbuo douc nyei waac. Naaiv mbuo muangx longx oc. Mv gunv mbuo mingh haaix ndau baac mbuo muangx longx dongh ninh mbuo njaaux nyei jauv. Weic zuqc ninh mbuo njaaux corc ei Ging-Sou nor, mbuo haiz mbuo mangc nor, doix-diuc Ging-Sou. Mv gunv corc nyungc sic baac Ging-Sou naaic porv naaic maaih yietc nyungc porv hnangv oc. Dorh mingh longc yiem maengc naaic maaih ziex nyungc. Janx nyei waac gorngv porv fai faan Ging-Sou naaic maaih nduqc nyungc eix leiz hnangv. Wuov zanc Ging-Sou hnangv nor fiev daaih eix leiz hnangv nor longc, naaic maaih nduqc nyungc hnangv. Mv baac dorh mingh longc yiem mbuo mouz laanh mienh nyei maengc naaic maaih ziex nyungc nyei. Application naaic maaih ziex nyungc nyei. Mv baac ninh nyei interpretation oc, naaic maaih nduqc nyungc hnangv. Mbuo mv haih gorngv mv deix Ging-Sou gorngv hnangv nor, meih dorh mingh gorngv ganh nyungc. Mv haih hnangv nor. Zien douc Tin-Hungh waac mienh hnangv nor, zinh ndaangc fiev daaih hnangv nor, ih zanc naaic mbuo hnangv nor longc yiem mbuo nyei maengc. Zien douc Tin-Hungh waac mienh oc, bun zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien douc Tin-Hungh waac mienh, bun taux zien sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo muangx haiz nor ninh mbuo yaac zipv nyei. Naaiv naaic hnangv nor, zien douc Tin-Hungh waac mienh bun taux zien sienx Tin-Hungh mienh nor ninh mbuo yaac zipv nyei. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh ziouc muangx mbuo. Naaiv gong-zoh mbuo gorngv oc, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh muangx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac maiv muangx mbuo. Corc mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo mv muangx oc. Oix hiuv duqv zien leiz nyei mienh, zien leiz mienh njaaux ninh mbuo muangx. Mv oix hiuv duqv zien leiz mienh, zien leiz mienh njaaux ninh mbuo mv muangx. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Mv daan gorngv muangx dongh zunh nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv zien fai jaav oc. Mbuo yaac hiuv duqv mangc gaax mienh muangx nyei mienh hiuv duqv ninh mbuo zoux zien, ninh mbuo sienx zien fai sienx jaav. Ninh mbuo oix muangx zien leiz nyei fai mv oix muangx zien leiz? Ninh mbuo oix muangx jaav leiz nyei mienh fai oc? Nor mbuo hiuv duqv jaav leiz hnangv nor. Mv daan gorngv zunh nyei mienh mbuo haih mangc duqv hiuv, muangx nyei mienh mbuo yaac haih mangc duqv hiuv. Naaiv hnangv nor nyei, muangx nyei mienh naaic, corc mbuo hnamv Ziouv mienh, a'hneiv zien leiz mienh, mienh zunh zien leiz naaic mbuo ngorc, mbuo oix gorngv zien leiz. Mv gunv gorngv nuqv taux mbuo nyei maengc baac mbuo oix gorngv weic zuqc haaix nyungc? Mbuo ngorc taux zien leiz weic zuqc zien leiz naaic yienc mbuo nyei maengc. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv, ziouc bun sienx Tin-Hungh nyei mienh haih samx duqv cuotv yaac haih maaih hnyouv ngorc zien leiz. Naaiv hnangv ngongh mbiec nzauv naaic. Ngongh naaic ninh mbuo mbiec nzauv oc, Janx Meiv Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo sueih ngongh mv zeiz hnangv mbuo deic-bung lorqc. Mbuo nyei deic-bung naaic mbuo yungz ngongh nor mbuo ken jienv ngongh mingh nyanc miev, ken jienv ngongh mingh hopv wuom, mbuo hnangv nor zoux. Meiv Guoqv deic-bung naaiv ninh mbuo maaih ngongh camv gorqv, ninh mbuo mv zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo maaih wuom-domh yiem wuov ndiev go nyei. Ninh mbuo hnangv nor noic duqv ngongh mingh wuov ndiev hopv wuom. Aav dangh ngongh naaic yiem wuov jiex nyanc jienv ninh mv oix mingh oc. Mv baac ninh mbuo guai gorx yiem wuov ndiangx-gorn naaic ninh mbuo ndiux jienv nzauv. Ngongh naaic yiem wuov nyanc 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 miev oc, nyanc gorqv miev liuz nor, yuoqv daaih ninh mbuo oix mingh bingx laangh, ninh mbuo bieqc taux ndiangx-gorn mingh. Bieqc ndiangx-gorn mingh oc, buatc maaih ndunh ndiux jienv wuov, maaih ndunh domh nzauv daaih ndunh nor hlo gorx ndiux jienv ngongh mingh wuov mbiec mbiec mbiec. Mbiec gorx nzauv jaang nqaatv gorx, liemh mv haih fu zoux, zuqc yangh jienv jauv njiec ndiev ndoqv mingh hopv wuom aqv. Mv zuqc mienh ken mingh hopv wuom hnangv zinh ndaangc mbuo ken ngongh mingh hopv wuom nor. Naaic hnangv nor, se gorngv mbuo njaaux zien leiz mienh nor, mienh ngorc zien leiz, ngorc zien leiz, ngorc zien leiz nor, mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo haiz ngorc zien leiz, ninh mbuo ngorc zien leiz, ninh mbuo nyanc zien leiz, ninh mbuo hopv zien leiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo yaac samx duqv cuotv zien leiz nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor, zien douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, Ninh mbuo nyiemc Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, yaac maaih Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo oc, yaac ziangh zoux nyei sic doix-diuc Ging-Sou nyei. Zien Tin-Hungh nyei douc waac mienh oc, maaih ziangh hoc ninh mbuo yaac zuqc doix-dekc jaav nyei jauv. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih mienh zoux jaav mbuo yaac mv guei mv goux. Mienh zoux jaav mbuo yaac sueih binc mienh zoux mv haih nyei. Ninh mbuo haiz zuqc hiuv duqv zien nyei jauv, jaav nyei jauv. Mbuo yaac mv haih sienx zien, zien mbuo mv haih zien sienx Tin-Hungh oc, liuz mingh jaav nyei jiu-baang. Naaiv zorqv mbuo mangc hnangv nor gorngv, hnangv nor Laauc Yaangh Sou nyei oc, maaih siec norm jiu-baang, maaih deix yiem wuov longx nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo jiu-baang benx waaic jiu-baang, benx jaav nyei jiu-baang, benx dongh wuov guei baamh gen nyei jiu-baang, benx mv hnamv Tin-Hungh jiu-baang, mv baac corc maaih deix longx nyei ni oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic maaih nduqc norm jiu-baang, yiem yietc norm saengv. Yiem mbuo deic-bung naaic mv zeiz hnangv nor oc, maaih ziex norm jiu-baang. Hnangv nor mbuo zorqv mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc mingh dongh wuov njaaux ei Ging-Sou nyei dorngx. Hnangv mbuo suiv deic-bung oc, suiv laangz oc, mbuo zuqc mingh dongh wuov ei Ging-Sou nyei dorngx, mv zeiz ei mbuo nyei muoz-doic, fai gorngv ei dongh mienh camv zoux nyei sic nyei mingh. Zien Tin-Hungh nyei douc waac mienh oc, maaih ziangh hoc doix-dekc jaav leiz jauv, zanc-zanc zuqc njaaux zien leiz jauv. Yo^han ninh gorngv, mienh hnangv haaix nor buatc taux mbuo sienx nyei oc, mbuo zoux nyei, se gorngv oc, mbuo mv ei zien leiz. Mbuo gorngv mbuo ei zien leiz wuov dauh Ziouv oc, Yesu naaic zien wuov dauh. Mv baac mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc, mv doix-diuc Ging-Sou oc, doix-dekc Ging-Sou, doix-dekc Yesu, mienh hnangv nor buatc taux gorngv sienx Yesu jauv oc, mv haih. Liuz nqa'haav laai oc, mbuo mangc taux jaav njaaux nyei mienh, dongh ninh bun mienv dorh ninh mbuo njaaux nyei mienh oc, jaav njaaux Tin-Hungh nyei waac nyei mienh hnangv haaix nor. Yo^han mengh nyei gorngv oc, njaaux jaav leiz nyei mienh guei baamh gen. Da'yietv nyungc ninh mbuo guei baamh gen oc. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Baamh mienh yaac oix muangx ninh mbuo. Naaiv mbuo buatc oc, weic naaiv se daaih Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc dongh guei baamh gen nyei jiu-baang oc, ninh mbuo buatc ninh mbuo camv gorx. Ninh mbuo gorngv nyei oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo njaaux nyei leiz naaic guei baamh gen jauv oc. Maaih dauh janx naaiv ninh njaaux ziangh norm dimv oc, ziangh norm ziangh hoc, ziangh norm mong, mv baac mv gorngv taux Tin-Hungh jauv maaih. Gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun meih, oix duqv naaiv duqv wuov, meih nyei maengc oix duqv longx naaiv hnangv nor. Ninh mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc, mv sienx gorngv maaih tin-dorngh. Meih nyei maengc naaiv longx jiex naaiv ih zanc aqv. Ninh mbuo maaih 70,000 dauh mienh yiem ninh mbuo jiu-baang nor. Weic zuqc ninh mv sienx gorngv maaih deic nyuoqc oc, hnangv nor ih zanc meih maengc longx jiex. Mbuo sienx nor maaih tin-dorngh maaih deic nyuoqc. Meih nyei maengc ih zanc naaiv mv gunv hnangv nor baac, kouv yaac mv kouv jiex, longx yaac mv longx jiex. Longx jiex nyei ziangh hoc dongh meih mingh buangh Tin-Hungh, meih qiex dangx nor ziangh hoc duqv longx jiex yiem tin-dorngh. Meih mv sienx Tin-Hungh oc, kouv jiex mingh ndortv deic nyuoqc. Ih zanc baamh gen naaiv meih kouv nyei naaic, mv maaih dorngx beiv yietc dangh ndongc deic nyuoqc kouv. Mbuo sienx hnangv nor, mv baac ninh mbuo mv sienx hnangv nor. O, ih zanc maaih haaix nyungc oix longc, ih zanc haaix nyungc oix ziangh, haaix nyungc oix zoux, ih zanc zoux weic zuqc ih zanc naaiv meih maengc longx jiex nyei maengc dongh naaic aqv. Mienh daaih oix gorx muangx weic zuqc ih zanc maengc naaiv, weic zuqc yiem mienv oc, mienv zinh ndaangc naaic, mienh hanc haaix nyungc oc, mienv dorh nyungc bun. Ih zanc mienh dorh, mienv dorh nyungc mienh daaih, mienh oix haaix nyungc dorh nyungc daaih uix mienh. Mienh oix gorx mv fungc aqv. Mbuo mangc nor, ziex cin ziex waanc nyei mienh hnangv nor. Mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, baamh mienh yaac oix muangx ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo guei baamh gen, ninh mbuo gorngv baamh gen nyei jauv-louc, ninh mbuo gorngv naaic dorh baamh mienh oix muangx oc. Ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv taux nqorngv-famv nyei jauv, gorngv taux mbuo zoux nyei jauv, gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh oix ceix naaiv ceix wuov, bun naaiv bun wuov oc. Mv gorngv taux gorngv yaac zoux cing-nzengc nyei jauv, mv gorngv taux gorngv ngorc Tin-Hungh nyei jauv, mv gorngv taux gorngv cing-nzengc nyei jauv. Baamh mienh yaac oix muangx ninh mbuo. Zunh jaav leiz mienh nyei gorn naaic yiem mienv oc. Naaiv hnangv nor nyei. I diuc hnangv, yiem Tin-Hungh zoux gorn fai yiem mienv zoux gorn, mbuo zuqc faix fim nyei oc. Yiem gorn naaic mienv nyei hungh, Saadaan, daaih nduov mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Saadaan daaih pienx Ging-Sou. Saadaan daaih doix-doix mienh, gitv-gitv lungh ndiev mienh, norm-norm ziangh hoc nyei mienh oc. Doix-doix gitv-gitv lungh ndiev naaic ninh daaih longc mienh, nduov mienh oc. Mienv nyei mouz deic naaic, mbuo gorngv mbuo hiuv duqv mienv nyei mouz deic nor, mbuo hiuv duqv nyei, mienv naaic ninh hiuv duqv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh zunc ninh cuotv daaih, ninh hiuv duqv gorngv ninh zuqc ndortv deic nyuoqc, maaih norm ziangh hoc ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor ninh oix dorh jienv camv-camv jienv dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Mienv naaic mv maaih haaix dauh zaangc lungh ndiev mienh, dongh nzang nyei mienh gorngv ninh mbuo zaangc mienv naaic benx longx nyei sic bun ninh mbuo. Hnangv yie gorngv liuz naaic taux mv dauh sieqv dorn, yie gorngv, meih haiz jiex mienh gorngv mienv hnamv meih nyei fai? Meih haiz jiex mienv gorngv ninh cau fiem taux meih nyei fai? Mienv korv-lienh meih nyei fai? Mienv zoux haaix nyungc longx nyei bun meih nyei fai? Haaix nyungc baac meih zoux dorngc ninh, zoux dorngc ninh, ninh dingc meih, ninh hoic meih, ninh ging, zoux ziex nyungc hoic meih nyei maengc hnangv. Meih haaix zanc zoux naaiv zoux wuov dorngc ninh hnangv oc. Gorngv taux diuc nyungc ninh haih nzaeng nyei oc. Mv baac gorngv taux naaic, yie gorngv yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, mv zeiz bangc kaux yie mbuo zoux nyei, mv zeiz gorngv yie mbuo benx kuv mienh duqv njoux, duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mv baac mbuo sienx mienv nyei mienh oc, ninh gorngv taux ninh gorngv, yie naaic gaax ninh, maaih mienv, maaih mienh gorngv mbuox meih ninh hnamv nyei fai oc? Mv haiz jiex. Zanc-zanc zoux dorngc, zanc-zanc mienv a'hneiv ninh mbuo, zanc-zanc mienv hoic ninh mbuo, gorngx ninh mbuo naaiv gorngx wuov, mienv muonc gorx, mienv zoux naaiv zoux wuov. Hnangv nor naaic meih fu zaangc oc. Ging-Sou, mbuo sienx Ging-Sou mienh mbuo hiuv nyei oc, mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh. Mv baac ninh oix nduov jienv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv nyei mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih mienh caux jienv ninh ndortv deic nyuoqc. Ninh se daaih longc mienh nduov, longc mienv nduov, mbuo buatc taux zoux ziex nyungc. Oix zuqc naaiv hnangv nor mbuo buatc taux naaiv jienv gorngv mbuo njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mv nyiemc Yesu Giduc benx doz benx dauh baamh mienh. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex guanh mienh. Mv gunv Jehovah Witness fai ni, Mormon Janx fai ni, mbuo buatc ziex guanh Janx nor daaih taux ninh mbuo gorngv, maaih deix mienh corc gorngv laaic duqv ninh mbuo sienx Yesu nor, ninh mbuo mv nyiemc Yesu doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yesu gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo dorh, ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, haaix nyungc zanc-zanc daaih lorz mbuo oc? Yiem nyei biauv naaic dongh mv deix jaav douc waac mienh zanc-zanc daaih lorz yie. Mv baac yie longc norm qangx gorngv mbuox ninh mbuo taux zien nyei sic. Beih zaangc hnangv ba'gi yungh nor, mv baac ninh mbuo hnyouv ciouv hnangv i juv nor. Mv nyungc janx naaiv hnyouv longx gorx, gorngv waac yaac suonc, gorngv waac yaac gaam nyei. Mv nyungc janx naaiv zinh ndaangc yie buangh zuqc ninh mbuo, ninh mbuo corc tor yie, tor wuov, ninh mbuo gengh gorngv waac longx gorx, ninh mbuo naaic longx nyei. Mv gunv ninh mbuo haaix longx, mv baac ninh mbuo nduov meih ndortv deic nyuoqc aqv. Hieh juv oc. Ndiangx nqimv maiv haih ziangh longx nyei biouv, mungv longx nqimv maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ninh gorngv eix leiz naaic oc, yiem Matv^taai Sou 7 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc naaic. Mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc haaix longx aqv baac, ninh mbuo njaaux nyei jauv oc, mienv nyei gorn njaaux daaih nor, zaah nziouv zanc oc, ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Oix zuqc seix oc, oix zuqc samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, njaaux nyei jaav leiz mienh. Ninh mv ziangh, zaah nziouv zanc ninh mv doix-diuc Ging-Sou. Mv nyungc janx daaih taux ninh gorngv Yesu mv zeiz Tin-Hungh. Yesu mv zeiz doz benx dauh baamh mienh. Yesu naaic Tin-Hungh zeix daaih. Aav dangh maaih daaih gorngv Yesu naaic Tin-Hungh nyei, Yesu caux mienv i muoz zeix daaih nyei mienh. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo doix-dekc Ging-Sou nyei waac oc. Doz Ging-Sou yiem Ging-Sou ziex kang ziex kang gorngv taux gorngv Yesu Diex, Dorn caux Singx Lingh zeix nyungc-nyungc daaih. Mienv naaic yietc dauh fin-mienh, domh fin-mienh zuqc zunc cuotv daaih. Mv haih gorngv taux gorngv naaic juangc zeix daaih, gorngv juangc zoux muoz-doic fai hiuv duqv jaav mi'aqv oc. Mbuo buatc mv baac ziex cin, ziex million, ziex waanc, ziex laanh mienh sienx jaav jauv. Mv dungx peix fuc oc. Mbuo buatc taux ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh njaaux jaav leiz. Maaih mienh oc, dauh mienh hnangv naaiv njaaux jaav leiz oc. Maaih deix mienh hiuv duqv yietc mouh setv oc, ninh mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc, mv baac corc muangx ninh mbuo njaaux jaav leiz mienh. Corc muangx nyei. Yietc mouh setv hnangv nor gengh mbuoqc horngh gorngv, mv baac zien-zien mbuo mv horpc zuqc mbuoqc horngh dongh nyei mienh. Mv daan gorngv njaaux nyei mienh oc, zuqc zioux, muangx nyei mienh yaac zuqc zioux fih hnangv. Weic naaiv jienv nyei mbuo faix fim mbuo dorh mbuo ganh mingh bun muangx nyei jauv oc. Weic naaiv oc, yiem mbuo laangz naaiv maaih ziex nyungc jaav nyei jiu-baang oc. Maaih dauh janx ninh gorngv mbuox yie, yie zuqc mingh mangc gaax ninh mbuo daux gaux king nyei janx gengh zien mv zien. Yie gorngv meih doqc Ging-Sou meih hiuv duqv zien mv zien aqv. Meih mv zuqc mingh mangc taux. Liuz wuov dauh janx ninh gorngv ninh zoux ninh mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox, yiem ganh norm dorngx nyei jiu-baang mienh gox, caux yie mbuo gorngv waac nyei. Yie gorngv, hnangv nor naaic, haaix dauh ginv meih daaih zoux ninh mbuo jiu-baang mienh gox? Goux jiu-baang ninh mbuo ginv dorngc mi'aqv. Weic zuqc meih zungv mv hiuv duqv samx zuqc fai zorc dorngc yiem Ging-Sou. Mv baac meih gorngv meih dorh norm jiu-baang nyei mienh yiem norm mbuo nyei laangz, mv baac ninh zuqc mingh mangc gaax jaav nyei naaic gengh zien fai mv zien. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox yie mbuo oc. Liuz ih zanc ninh gorngv ninh mbuo caux mbuo janx nyei jiu-baang jiu tong, janx gorngv yie mbuo simv jienv mbuo, simv jienv mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv zuqc dorngc naaic, hnangv naaiv caux yie mbuo jiu tong oc. Naaiv mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv jienv Bide ninh gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Deic-Bung mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh fih hnangv nyei ih zanc yaac maaih yiem mbuo mbu'ndongx. Da'nyeic Bide Sou 2 zaang 1 yiemc oc. Ninh mbuo njaaux jaav nyei leiz, zuqc mietc nyei leiz, liuz zuqc mietc nyei mienh yaac muangx. Mv baac njaaux zien leiz nyei mienh, duqv njoux nyei mienh, duqv njoux nyei mienh yaac muangx. Mv yiemc Ging-Sou naaiv ndongc naaiv nqaengc bun mbuo nyei aqv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mv haih bun mbuo haih mingh mingh daaih daaih. Njaaux buonc mingh yaac buonc daaih. Mingh nyungc dorngx yaac duqv, mingh nyungc dorngx duqv naaic mv haih oc. Mv yiemc Ging-Sou dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei naaiv, 1 Yo^han Sou 4 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc naaiv, pitv nqoi daaih bun mbuo mangc taux i maengx oc. Meih mv haih kaex jienv i bung yangh jauv, oix zuqc yangh yietc bung oc. Mv daan muangx oc, mbuo muangx mienh, muangx mienv zuqc mietc oc. Muangx Ziouv mbuo duqv njoux oc. Mbuo muangx nyei mienh yaac hnangv nor hiuv duqv nyei. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv goux jienv mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv zien, hiuv duqv jaav. Haaix nyungc Ziouv zoux nyei, haaix nyungc zienh zoux nyei, mbuo yaac hiuv duqv. Haaix nyungc Tin-Hungh zoux nyei, haaix nyungc mienv zoux nyei, mbuo yaac hiuv duqv. Mbuo haih samx duqv cuotv weic zuqc Ziouv nyei waac zoux yietc liuz maiv yienc nyei cih cunx ndorqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mv dungx mbuoqc horngh, se gorngv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo haaix zanc buatc wuonv nyei oc. Mv hiuv duqv Ging-Sou mienh nor, buatc mv wuonv nyei aqv. Mv daan haaix nyungc nziaaux daaih baac, mbiungc daaih baac buatc zuqc jienv mingh nyei. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Mv sienx Tin-Hungh mienh daaih mv muangx Tin-Hungh waac. Naaiv i diuc hnangv oc. Mbuo mv haih gorngv yie sienx Tin-Hungh mv baac mv muangx Tin-Hungh waac yaac mv haih. Naaic mv haih nyei, naaic doix-dekc taux mbuo ganh gorngv nyei waac, daan mbuo gorngv nyei waac doix-dekc oc. Yie sienx Yesu lorqc, mv baac yie mv muangx Yesu. Mv muangx Yesu naaic maiv haih sienx Yesu oc. Naaic mv haih doix-dekc mi'aqv. Wuov nyungc bun cing gorngv oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo gengh zuqc muangx Tin-Hungh waac. Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo maaih qaqv haih muangx Tin-Hungh waac, bun mbuo haih maaih hnyouv oix muangx Tin-Hungh waac. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc naaic zien, haaix nyungc mv zien, mbuo haih muangx duqv, muangx duqv, ei duqv, mv ei duqv. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zuqc zaah mangc, samx mangc, seix mangc. Hnangv norm jiu-baang heuc Be^le^o oc, janx nyei waac heuc Berean. Mv norm jiu-baang naaiv, Baulo gorngv gengh mbuoqc horngh nyei jiu-baang, longx nyei kuv jiu-baang. Maaih deix naaic mbuoqc horngh waaic nyei jiu-baang oc. Mv baac mv norm naaiv mbuoqc horngh longx nyei jiu-baang, weic zuqc ninh njaaux norm jiu-baang, Baulo njaaux ninh mbuo, ninh mbuo gorngv, Ov, yie muangx meih gorngv nyei lorqc, mv baac yie nzuonx mingh oix zuqc zaah mangc gaax gengh doix Ging-Sou nyei fai. Baulo gorngv ninh njaaux liuz ninh mbuo, ninh mbuo yaac nzuonx mingh zaah liuz. Ih hnoi mbuo yaac zuqc hnangv nor, haaix dauh njaaux mbuo baac, mv gunv mbuo haiz haaix dauh baac, mbuo zuqc nzuonx mingh zaah mangc gaax doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Doix-diuc Ging-Sou nor, da'yietv mbuo zuqc jorm hnyouv muangx doz. Hnangv Be^le^o jiu-baang jorm hnyouv muangx doz liuz, zaah liuz Ging-Sou, buatc doix Ging-Sou nor, mbuo ei jienv zoux. Gong-Zoh Sou 17 zaang 11 yiemc. Baulo ninh njaaux mbuo, yietc zungv oix zuqc zaah. Mv zeiz gorngv mbuo mangc, ih zanc nor mbuo mangc maaih deix mienh nor, yiem jiu-baang mbuo zaah, yiem YouTube, yiem internet mbuo haiz taux maaih deix zungv mbuo mv zaah. Haaix dauh mbuo goiv bungx nzengc. Ih zanc mbuo buatc jaav nyei mienh nor, mienh oix mangc gorx, mienh zoux haaix nyungc jaav sic nor, mienh oix muangx gorx. Zien doz-leiz naaic mienh mv oix muangx. M'daaih doix-doix mienh fingx-fingx mienh hnangv nor, hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh gox gorngv nor, zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx. Jaav waac mbuox nyienh tingx maiv hingh. Zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv doqc mienh, nqemh mienh mv muangx zien leiz, muangx mienh nduov. Mv baac naaic yaac njaaux taux zien nyei jauv mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc muangx zien nyei, mv dungx muangx jaav nyei. Weic zuqc jaav nyei cuotv daaih camv haic. Weic zuqc hnangv Yo^han gorngv nor, Yo^han donv mbuo nor, maaih mienv longc mienh njaaux jaav nyei leiz camv cuotv lungh ndiev mingh. Norm-norm guoqv, norm-norm saengv, norm-norm laangz maaih nyungc mienh. Weic naaiv sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh oix zuqc gauh ging jienv hnyouv oc, gauh mbungh longx, gauh sienx longx. Oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zoux wuonh zaang samx nyungc-nyungc. Oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Oix zuqc hiuv duqv zien leiz liuz bun mbuo haih simv nqoi jaav nyei leiz. Oix zuqc simv njaaux jaav leiz nyei mienh. Njaaux jaav leiz jauv, maaih deix mienh hiuv duqv deix mienh njaaux jaav leiz mv baac doic mingh baac mingh caux jienv muangx oc. Ging-Sou ninh gorngv, mv nyungc mienh zuqc zioux oc. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc. Mbuo nzuonx mingh mbuo doqc Ging-Sou. Mbuo ganh doqc Ging-Sou oc. Weic naaiv oc, hnangv yie gorngv mbuox nor, maaih deix mienh hnangv, maaih deix janx hnangv nor zoux liuz gorngv caux naaiv janx jiu-baang zoux doic nor gorngv mv zoux doic. Naaiv mv zeiz gorngv mienh gorngv yie daaih goiv muangx jienv lorqc, yie mv sienx ninh mbuo sienx daaih lorqc. Meih mv sienx ninh mbuo sienx daaih, mv dungx muangx ninh mbuo oc. Meih muangx ninh mbuo maaih leiz gorngv maaih buonc nyei, ninh mbuo doqc jienv meih nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo Cross Point jiu-baang mienh haih zieqv duqv zoux nyei, yaac zieqv duqv Ziouv zoux nyei, zieqv duqv zienh zoux nyei, zieqv duqv Tin-Hungh zoux nyei, zieqv duqv mienv zoux nyei, zieqv duqv zien douc Tin-Hungh waac, zieqv duqv jaav douc Tin-Hungh waac. Liuz bun mbuo haih simv nqoi oc, zieqv duqv zien leiz, zieqv duqv jaav leiz, zieqv duqv longx nyei, zieqv duqv waaic nyei. Liuz bun mbuo maaih hnyouv gan longx nyei sic, gan Ziouv, gan horpc nyei jauv, maaih hnyouv ei zien leiz, liuz simv nqoi waaic sic. Weic zuqc ninh gorngv oc, haaix dauh njaaux jaav leiz, wuov dauh zuqc zioux. Muangx jaav leiz mienh yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo gengh zuqc faix fim mbuo muangx nyei oc. Naaiv naaic jienv gorx, mbuo muangx liuz mv gunv yiem naaiv, yiem naaiv Cross Point jiu-baang baac, mv oix mbuo haaix dauh gorngv, Ov, naaic ninh mbuo njaaux liuz taux nor, nzuonx mingh mbuo zaah mangc gaax Ging-Sou, nzuonx mingh mbuo bungx mangc gaax Ging-Sou, zoux haaix nyungc oc, mbuo jiu-baang hnangv nor liouh jienv bun mienh muangx. Naaiv weic haaix nyungc, weic haaix nyungc oc? Nduqc nyungc naaiv weic zuqc bun mienh haih zaah taux mbuo njaaux nyei doz, mbuo sienx nyei doz, bun mienh haih hiuv duqv zien doz, bun mienh haih dorh mingh zaah, haih dorh mangc. Mv oix mienh sing taux gorngv, Ov, haiz mienh hnangv nor gorngv aqv. Ninh mbuo ganh bungx muangx, ninh mbuo ganh m'zing haih mangc duqv buatc. Naaic weic naaic, weic bun kuv fienx haih mingh gormx lungh ndiev naaic nduqc nyungc hnangv. Weic zuqc meih njaaux zien doz naaic, maaih mienh camv nyei a'hneiv zien doz, a'hneiv Ziouv nyei mienh, a'hneiv zien doz, hnamv dongh zunh nyei mienh, nzorng Ziouv nyei mienh, nzorng zien leiz nyei mienh, nzorng douc zien leiz nyei mienh. Naaiv hnangv nor, liuz mbuo buatc maaih i guanh mienh, maaih i setv mienh, maaih i nzangc mienh doix-doic daaih maaih naaic nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo ginv dongh benx dongh zuqc guanh, dongh Tin-Hungh a'hneiv guanh oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo longc ziangh hoc camv gorx jiex daaih mv deix ziangh hoc, hoqc taux samx mangc nyungc-nyungc tong Ziouv nyei waac, samx longc wuonh zaang, wuonh zaang samx. Yie mbuo hoqc taux camv nyei gorngv taux gorngv zien jaav zuqc dorngc, mienv zoux nyei, Tin-Hungh zoux nyei. Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih ging jienv hnyouv, haih mbungh jienv. Zaangc Diex, haaix zanc yie mbuo mv ging hnyouv, haaix zanc yie mbuo mv mbungh jienv, dongh norm ziangh hoc yie mbuo zuqc hoic, zuqc nduov, zuqc piatv, zuqc pien. Weic naaiv bun yie mbuo ging jienv, bun yie mbuo nzuonx mingh zaah mangc dongh yie gorngv deix Ging-Sou. Mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai, bun jiu-baang mienh mangc gaax, nzuonx mingh koi naaiv deix Ging-Sou daaih mangc. Corc Ging-Sou daaih hnangv nor, yietc mouh setv nyei hnangv nor, ninh mbuo gengh nzuonx mingh. Corc ninh mbuo sienx Ziouv mienh, ninh mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux. Corc ninh mbuo mv ei nyei mienh, bun ninh mbuo zaah mangc gaax ninh mbuo gengh yiem Ziouv nyei fai. Ninh mbuo maengc oix zuqc haih hnangv nor nyei, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic gorngv duqv mengh nyei. Yiem Ziouv ziangh hoc Ziouv gorngv, haaix dauh oix gan yie mingh, ndaam jienv ninh ganh ziepc nzaangc jaax mingh. Mv maaih gorngv la'guaih zoux nyei mienh, mv maaih gorngv ndaamv-hnyouv nyei mienh, mv maaih gorngv haih kaex jienv i bung lingh jaang nyei mienh. Mv baac ninh mbuo sienx Ziouv fai mv sienx Ziouv, ei Ziouv fai mv ei Ziouv, muangx Ziouv fai mv muangx Ziouv, mv maaih ndaamv-jauv ndaamv-jung, mv maaih deix naaiv deix wuov. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh hnyouv, zaah yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo kauv yie mbuo ganh hnyouv mangc gaax yie mbuo gengh zien-zien sienx Ziouv nyei fai. Sienx Ziouv nyei mienh gengh zuqc muangx Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac ziangh, ei Ziouv nyei waac zoux. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox, aamen. Tov mbuo zungv juangc jienv baaux taux gorngv hnangv nor maaih zien orn-lorqc se yiem Tin-Hungh nyei waac oc. Oix maaih orn-lorqc, maiv dungx muangx waaic nyei za'eix, maaih caux zuiz-mienh yangh, maaih caux huotv Ziouv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc a'hneiv Ziouv nyei zien leiz. Ginv ziux yie fei fangx Ziouv Tin-Hungh nyei zien doz-leiz, Ziouv hnangv ndiangx ziangh wuom hei, maaih wuom zoux buoz, bun ndiangx cuotv biouv norm yaac maaih gaaix nyungc-nyungc ninh zoux duqv longx. Zoux waaic nyei mienh maiv duqv Tin-Hungh nyei waac-yungh, ninh mbuo se hnangv ndiev nor, zuqc nziaaux buonc nzangc taux siemv zuiz hnoi. Mienh waaic mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Baamh jien zuiz nyei mienh maiv haih duqv caux kuv mienh yiem, maiv haih juangc dorngx mingh. Weic zuqc Tin-Hungh gouv jienv kuv mienh yangh nyei zaux-mbieqc zoux orv nyei mienh zuqc mietc. Mbuo zuqc ginv longc maaih nyei doix haih ceix fai ceix. Muangx mienh waaic mienh zuqc kouv, caux mienh waaic mienh jiu doix zuqc hoic, caux waaic jiu doix bun ganh zuqc baaic. Oix maaih zien orn-lorqc, oix zuqc ei Ziouv nyei Ging-Sou, oix zuqc ei Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh, daaih yungz ziangh maengc, maengc Ziouv nyiemv fingx qiex daaih. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh, corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh